En fyrst er það efnahagslífið á Íslandi. Verðbólgan hefur ekki verið hærri í 18 ár eins og komið hefur fram í fréttum. Og spurningin hvort að forsætisráðherra í afneitun þegar hann talar mjúka eða snertilendingu efnahagslífsins. Við skulum skipta yfir til Sölva sem þar þar með Geir H. Haarde. Velkominn Geir. Já, takk. Það eru efnahagsmálin sem allt snýst núna og mikil umræðum það á Alþingi og aðalhagfræðingur Seðlabankans segir að það sé staðreynd að hörð lending í efnahagslífinu sé staðreynd. Verðið ekki bara að fara að horfast í augu við það að lendingin hörð en ekki snertilending eins og þú hefur talað? Nei, ég ætla nú að leiða mér að vera ósammála þessu. Og það ekkert tímabært ennþá að fara að tala harða lendingu eða neitt í þeim dúr. Við erum náttúrulega í aðlögunarferli frá því að hér voru miklir uppgangstímar og miklar framkvæmdir í tengslum við álverið fyrir austan. Og það var alltaf legið fyrir að það myndi hægjast þegar að því skeiði lyki. Það sem er svo til því til viðbótar eru náttúrulega þessir aðstæðar á erlendum lánsfjármörkuðum og innfluttur vandi sem því fylgir. Hækkandi verðlag í umheiminum á ýmsum nauðsynjavörum eins og olíu og kolefni og hveiti og þess háttar. Tíðindin í gær með verðbólguna eru þetta mjög vond. Það dettur engum í huga að neita því. En það sem að þó má sjá út úr þessu er það að gengislækkunin sem hefur komið núna á undanförnum vikum 25% frá áramótum að koma fram strax. Og við ætlum ekki að tvíborga fyrir þessi gengislækkun þannig að þau áhrif koma bara einu sinni fram. Og þess vegna tel ég mjög líklegt að það verði minni verðbólga, hún lækki hratt aftur sem sé á næstu mánuðum. Getum við gefið okkur það? Nei, við getum ekki gefið okkur neitt í þessu en þetta er allar líkur standa til þess. Og það var auðvitað líka vitað að gengi krónuna var of hátt skráð, það var metið þannig af flestum og þess vegna myndi eiga sér stað ákveðin lagfæringa eða leiðrétting í því. En hún sem kom hraðar og varð meiri heldur en að menn áttu von á. En þessi verðbólga, viðurkenndu það fyrir mér hér og nú að hún miklu meiri en því áttu von á. Já, já. Kemur hraðar. Sko, þessi hækkun í gær, hún var töluvert umfram það sem að menn hefðu spáð eða áttu von á. Og ég átti ekki von á svona mikilli hækkun, ég viðurkenni það húslega. Heitir þetta ekki hörð lending? Nei, þetta er ekki lendingin. Þetta er svona hvað á að segja, þetta er svona einkenni þessa ástand sem að núna er framundan. Hörð lending væri það ef það myndi draga hér verulega úr framleiðslunni á yfir eitthvað lengra tímabil. Ef að þjóðframleiðsla myndi skrapa saman yfir eitthvað lengra tímabil. En sem sagt, verðbólgan mælist núna 11,8% ef við horfum 12 mánuði eftir í tímann. Það er venjulega mæling. Ná, miklu meira samt ef við tölum bara 3 mánuði eftir í tímann. Já, en sem sagt, hefðbundna mælistikan er 12 mánuði eftir í tímann. 11,8%, en við auðvitað sjáum við ekki þetta fyrir okkur sem varanlegt ástand. Þetta var auðvitað algjörlega óviðunandi. Vonandi er þetta bara einn mánuður og svo horfum við á lægri tölur þegar við sækjum fram á þetta ár og komum inn í næsta ár. En vonandi segir, ég meina, er eitthvað sem að segir okkur að þetta geti ekki verið bara byrjunin eða þetta geti gengið í töluverðan tíma? Já, sko, það segir okkur það að ástæðan sem ég hef fyrir því að segja þetta er svo að áhrifin af gengislækkunin eru komin í gegn. Ef að gjaldeyririnn hefur hækkað sem sagt 25% eða hvað það er nú nákvæmlega, þá hækka innfluttar vörur sem samsvarar þessu og það mun þá ekki gerast aftur. Það er þá komið inn í verðlagið. En nú og enn eftir að taka út hlutir svo margir eru að spá hreinlega mjög mikilli lækkun á fasteignamarkaðan. Það mun hafa afleiðingar í för með sér líka. Er ekki eitthvað sem segir manni að þetta geti bara alveg haldið áfram? Sko, fasteignamarkaðurinn er alveg sér mál. Það er ekki partur. En hann hefur mikil áhrif á fjölskyldunar í landinu. Já, já. Það þurfa ekki margar fjölskyldur að fara illa til þess að það sé fara að hafa mjög víðtækar afleiðingar. Mikil ósköp, sko, höldum þessu aðgreindu af því markið sem það er hægt, sko. Verðbólgan er eitt, hún á sér þær skýringar sem ég var að tala um. Ástandið á fasteignamarkaðnum er hins vegar þannig að það hefur verið þar mikill uppgangur og mikil umsvif. Og það hlaut að koma því að því skeiði myndi ljúka. Fasteigna verð hefur hækkað gríðarlega mikið hér og langt umfram það sem að verið hefur í nálægum löndum og sennilega tölvert umfram það sem eðlilegt gat talist. Þannig að það er ekki skrítið að þar verði einhver aðlögun og ýmsir hafa verið að byggja hér íbúður í stóru stíl og selja með góðum hagnaði. Einhverjir sita núna uppi með það að eiga óseldar íbúðir, verktakar og aðri slíkir. Það er áhætta sem menn tóku. En það sem er náttúrulega hættulegt í þessu, það getur
komið sér illa fyrir fólk, það ef að það með miklar skuldir á fasteign sem að síðan lækkar í verði. Það fólk lendir í þeirri stöðu að þurfa að selja. Það einmitt það sem kannski máli. Við getum verið sammála það að ef til vill hafi fasteignaverðið of hátt hérna, en það breytir ekki þeirri staðreynd að það mjög margir þyrpiruðu að bjóða upp á 90% lán, Sjálfstæðisflokkur og Framsókn. Það mjög margir sem eru bæði með háhúsnæðislán og síðan kemur gengislækkanir núna mjög margir búnir að taka erlend lán. Já. Það margir sem munu fara í vondmál og það getur haft víðtækar afleiðingar efnahagslífinu, það ekki rétt hjá mér? Jú, jú, það getur auðvitað gert það ef að hlutirnir þróast allir á versta veg. Ég hef alltaf varað fólk við því að taka neyslulán eða lán til einka fjárfestingar í erlendu gjaldeyri. Það að fólk á ekki að gera það nema að það hafi tekjur í gjaldeyri. En nú er sama þetta... við um fyrirtæki og það alveg rétt, ríkisstjórnin fyrrverandi byrjaði með þessi 90% lán. Voru mistök? Það bara best að segja það alveg eins og það ég hef reyndar oft sagt það áður. Það voru mistök og það varð spenna og sprenging hér á fasteignamarkaðnum þegar bankarnir fóru í heltu sér í þessa samkeppni við Íbúðalánasjóð. Það varð mjög mikið fjármagn á boðstólum og auðvitað var því otað að fólki eins og við munum eftir. Núna erum við að svona súpa segðið af þessu. Við erum byrjað að tala um Íbúðalánasjóð á að leggja niður. Nei, það var ekki að leggja niður. Það sem við höfum talað er að aðgreina hlutverkin í tvennt. Þar að segja, annars vegar félagslega aðstoð sem að ég held allir séu nú inn á að eigi fulla rétt á sig og sjóðurinn hafi það verkefni og hefur það hlutverk. Og svo hins vegar almenn húsnæðislán, almenn markaðslán. Og þar er hægt að hugsa sér ýmsa breytingar og verið að skoða þau mál. Ég með hérna ummæli þín og fréttum bæði annan og 7. apríl þar sem þú talar efnahagsmálin og segir að stjórnvöld sé að íhuga aðgerir til að fæla í burtu spákaupmenn 2. apríl og þann 7. apríl segiru að sumt af því sem þegar hafa komið fram og verið tilkynnt hálfum Seðlabankans annað í vinnslu en ég geti miður ekki sagt nákvæmlega hvað það er. Já. Er ekki orðið tímabært að fara að segja hvað þetta er? Þú nefnir spákaupmennina. Ég held að okkur hefur tekist að fá þá til að draga inn klætnar í miklu mæli og vonandi töluvert en það er ekki þar með sagt að þeir geti ekki komið aftur. En og við þurfum að búa þannig hnútana að menn geti helst ekki grætt á því að skort selja Ísland ef svo mætti segja eða veðja á móti þróuninni hér og haft af því góðar út úr því góðan pening. Það er það sem að þessir aðilar út í heimi sem við vorum að tala þarna og höfum verið að fást við voru að gera. Hvað er að fara því? Já, við sjáum nú hvað hefur gerst hér að undanförnu, sko. Okkur sýnist það að þessir aðilar hafi verið að svona að draga sig í hlé í einhverju mæli. Aðgerðir Seðlabankans hér innanlands hafa náttúrulega skilað ágætum árangri. Þær aðgerðir leysa ekki sko þann vanda sem varðar sko erlendan gjaldeyri eða gjaldeyrisþörf bankakerfisins. Auðvitað getum við ekki sko garanterað það að það kom aldrei einhverjum menn sem vilja hagnast á okkur með svona tilfæringum. En við þurfum að koma okkur upp vörnum og það verið að vinna í því. Við erum að undirbúa. Er ekki vörnin að skipta gjaldmiðil? Nei, ég er ekki sammála þeir í því en við þurfum að efla hérna gjaldeyris forðan okkar og koma okkur í þannig sambönd við aðra vinaþjóður okkar að menn sjáu fram á það að þeir geta ekki hagnast á þessari framkom. Þar fyrir utan er það náttúrulega ekki löglegt að manipúlera sem kallaðir með markaðin eða misnota aðstöðu sína markaðin. Talandi markaði, þegar þú segir að það séu aðgerir í bígerð eða burðalinnin eða hvernig þú orðar að nákvæmlega, þá hefur það auðvitað áhrif á markaðin, markaðinir eru að bíða eftir einhverju, þarf ekki að fara tilkynna eitthvað? Sko, það eru bara allir að vinna sína vinnu. Eins og ég sagði á hérna, aðalfundi Samtaka atvinnulífsins, þá er unnið hörðum höndum að því, bæði í stjórnarráðinu og í Seðlabankanum að greiða úr þessum málum og það hefur náttúrulega margt skýrst en það er ekki búið að ganga frá öllu og það tekur kannski lengri tíma en við heldum. Daga, já, ég get ekki sagtir nákvæmlega það verður að koma í ljós. Var það ekki ótímabært að tala svona í byrjun? Nei, það var alls ekki ótímabært eins og þú sagði sjálfur, það virðist hafa hérna eitt og annað róast síðan þá. Þetta er ekkert smekur að hafa þetta svona hangandi í loftuna þessi einhverjar aðgerðir og markaðirnir munu þá jafnvel túlka þannig að þið hefðu ekki geta farið þar aðgerðir sem hefur velið. Nei, ég held að allir sem eru út á mörkuðurum og fylgjast vel með og vita hvað er á segði hér skilja þetta. En nú ertu farin að tala sem sagt um aðgerðir okkar gagnvart sko útlöndum og þú ert komin yfir í annað umræðuefni sko frá innanlandsefnahagsmálunum og það þarf fólk þar svolítið að
að greina þarna á milli vegna þess að það kallaði eftir aðgerðum og við höfum verið að tala sem sagt aðgerði til að efla gjaldeyrisforðann eða hluti í þá áttina annars vegar og svo kallað eftir einhverju hérna innanlands en þá vil ég segja sem ég sagði við þig hérna áðan að svona gamaldags efnahagspakkar þar sem eru 10 atriði, greiða niður lambakjöt eða þess áttu hlutir, þetta er ekki gert lengur. En auðvitað tengist þetta allt, því hefur nú mikið talað það að það séu aðstæður erlendir sem hafi olli því að ástandi sé eins og það á Íslandi. Já, ég meina ástæðan fyrir því að það er að bankarnir hafa stórlega minnkað útlánin eru náttúrulega aðstæður á erlendu fjármálamörkuðum. Og bara það, þegar bankarnir skrúa fyrir lánveitingar til nýrra framkvæmda til dæmis, hefur náttúrulega stórfelld áhrif hér innanlands og þau eru alveg eftir að koma fram í ríkari mæli. Geir, stýrivextir. Margir hafa áhyggjur af því að þessar vaxtahækkanir hafa ekkert bitið hingað til og það muni núna bíta allar í einu vegna þess að nú sé ekki lengur hægt að fara í erlend fjármál. Já, þetta er ekkert ólíkleg kenning að vaxtahækkanir neitt að síðustu muni hafa meira áhrif heldur en áður var. Seðlabankinn er náttúrulega bara að framfylgja þeim líkani og þeim lögmálum sem það gilda og skiljanlegt hvernig hann hefur tólkað það og hækkað vextina. En það er mjög líklegt já að þessar hækkanir verði áhrifameiri einmitt vegna þess að nú er aðgangur að erlendu fjármagni miklu takmarkari. En er þetta ekki vont að þessar vaxtahækkanir hafa aldrei bitið og síðan geta það gert þetta svona núna er þetta ekki dálítið hættulegt? Já, það kannski flýtir þá fyrir þessar aðlögun sem að við erum að keppa. Það getur vel verið að það flýtir fyrir því að verðbólgan gangi niður og þá mun bankinn geta endurskoðað þessa stefnu. En að atvinnulíf á Íslandi þurfi að reka sig á svona vöxtum eins og stýrivextirnir eru orðnir, er þetta ekki dálítið hættulegt ástand? Jú, það er ekki gott, en það er náttúrulega verið að berjast gegn verðbólgunni með þessu. Og því fyrr sem hún gengur niður og ef allir leggjast á eitt þá átti það að geta gengið nokkur hratt að þá verður hægt að hefja vaxtalækkunarferli. En eru þið ekki smeykir að tækið hefur gjörð að virka að verðbólgan bara sé komin á vondan stað og það sjá ekki alveg fyrir endan á því að hún mun ekki endilega lækka bara alveg í bróð? Nei, ég fór nú yfir það áðan sko. Ég er ekki smeykur við það en auðvitað hefur maður aldrei fullviss í þessum efnum. Við sjáum ekki fyrir fram í tíman, við erum ekki með þannig spákúlu. Nei, þú ert ekki að fullviss um einn eitt hér. Nei, ég veit að það því hvort þið er ekki veitt. Utanlandsferðir, það er mikil gremja í samfélaginu, það eru mótmæli vörubílstjóra og annað. Þið hafa verið kölluð útlandastjórnin. Eru allar útlagastjórnin. Útlagastjórnin og útlandastjórnin. Er það Guðni Ágústsson sagði það, já. Er hérna þörf á öllum sem utanlandsferðum? Sko, ég fer nú yfirleitt ekki til útlanda nema ég hafi góð ástæðu til þess. Ég hef farið allar þær ferðir til útlanda sem ég þarf að fara persónulega hvað mig varðar. En ég mæti á toppfund NATO í Búkarest. Maður mætir á slíka fundi. Ég er forsætisráðherra oddviti ríkisstjórnarinnar. Þegar leiðtogar NATO-ríkjanna hittast þá mætir maður. Með sama hætti mætir maður þegar maður er boðið að koma í Downingstræti 10 að tala við breska forsætisráðherrann eða þann kanadíska á skrifstofunni hans. Maður móðgar ekki fólk með því að hafna slíku og það var auðvitað fáránlegt því að það er mjög mikilvægt í alþjóðlegum samskiptum að mynda góð tengsl milli forystumanna sem að geta síðan komið í góða þarfir seinna meir. Ég mæti á norrænu forsætisráðherrafundina eins og þennan fund í Svíþjóð sem að ég fór á daginn og ég taldi það mjög mikilvægt að gera það var tekin þar upp klukkutíma sjónvarpsþáttur með okkur fimm og margt annað sem að þar var að gerast. En það hittist þannig á hvað mig var þar núna síðustu vikurnar að það hafa safnast saman á fjórar vikur einar fjórar ferðir sem er mjög óvenjulegt. En ég ræði ekki við það. En hinn er á það eftir? Eru þeir ekki að fóra mikið? Það er, nei, ég held að enginn er að sé að fara neitt að ástæðulausu. Sjávarútvegsráðherrann til dæmis þarf að vera mikið í burtu til að gæta hagsmuna Íslands. Ég tala nú ekki um utanríkisráðherrann, samer með umhverfisráðherrann. Þetta er bara breytt að þessu liti. En fundir þínir í þessum ferðum núna út? Það er eitt sem hefur verið dálítið ábærandi, það er ESB, ekki ESB. Nei, mér finnst það ekki ábærandi. Núna síðast með Gordon Brown, það er einhver sérkennileg klausa þarna neðst í fréttatilkynningunni. Eigum við að trúa því að press office í Bretlandi hefur búið þessa fréttatilkynningu til? Já, það hefur eitthvað skólast til innan hús hjá þeim og þeir báðu okkur velvirðingar á því. Ég skil ekki hverju fólk er að gera mál úr þessu. Ég skildi heldur ekki fréttina sem að Guðjón Helgason var með hjá ykkur í gær það að ég hefði hitt svo marga og ekki rætt við á aðild Íslands ESB. Það er bara vegna þess að ég er ekkert að tala það mál. Það mál hefur ekki verið á dagskrá að minni hálfu. Fyrst skildi ég að þá vera að ræða það og eða tíma mínum þegar ég hef kannski hálftíma eða 3 kortir með einhverjum manni að tala slíkt. Svo var nú vill að þessari frétt að það voru ekki 3 þessi kommissarar sem ég talaði við í Brussel um daginn. Þeir voru 5. Það er
kjaftasaga í þjóðfélaginu sem að mér langar að spyrja það út í. Það kom könnun í Fréttablaðinu daginn. Já. Sagan segir síðan að ritstjóri Fréttablaðsins Þorsteinn Pálsson hafi verið að ferðast með ykkur dálítið út og það sé Fréttablaði sé að verða þeirnu nýja Morgunblaði og þarna sé einhvers konar svona ESB-væðing í gangi. Sko, Þorsteinn Pálsson var samferða mér í eina ferð sem hann fór þegar hún var boðið að mæta á þetta, þessa ráðstefnu sem að norrænu forsætisráðherrarnir voru á þetta í Norður-Svíþjóð. Og það var tekin á leigu skrúfuflugvél frá Erni til að fljúga með okkur þarna. Þetta mjög afskekkt og úr leið. Og það voru þarna tveir gestir með hann sem var hann í boði norrænu ráðherranefndarinnar og svo að stóð framkvæmdastjóri Samtaka atvinnulífsins sem var þarna líka í þeim tilgangi. En svo má ekki gleyma því að í ferðinni góðu til Búkarest voru þrír fréttamenn sem að ekki greiddu neitt fyrir farið og það var bara sjálfsagt. Við höfðum þarna lausætt og bauðum mönnum að nýta þau. En finnst þér það skrítið eins og ástandið er, ég meina fólk er að finna fyrir þetta dálítið á eigin buddu efnahagsástandinu að allt sé dálítið tekið sem tákrænt eins og þetta með umræðan með einkaþotuna, þú þekkir hana nú og núna útlagastjórnin eða hvað það nú er, að þið verðið að passa ykkur óbúslega vel á öllum ykkar aðgerðum vegna þess að þetta túlkað á versta veg. Sjálfsagt er dálítið til í því hjá þér og allir einhverjir aðilar til sem er alltaf til í að leggja alla hluti út á versta veg. Ég man ekki eftir því í stjórnarsamstarfi með Framsóknarflokknum að það hefði eitthvað sérstaklega tálmað þeim að þurfa að fara að sækja fundi í útlöndum og menn gerðu það bara eins og þeir þurftu. Og ég man eftir því að nú er þetta formaður Vinstri grænna. Hann fór til Egyptalands þegar hann var samgöngur á þeirra og ekki fannst mér neitt athugavert við það og menn fara sinna sínum erindum og það, menn að gæta hagsmuna Íslands með þessu hérna og það fólk verður bara að átta sig á því og þetta gerir náttúrulega allar þjóðir. Ein loka spurning er, hefur íslenska þjóðin mist sitt dálítið í þessu góðæri sem að hefur verið og erum við farin að gera óraunhæfa væntingar? Það getur vel verið að átti sig gjallir á því að eftir svona margra ára góðæri, svo mætti segja, og upp sving sem kallaðir, hérna, velti ár mikil, að fólk gleymi því sko, að það getur alltaf slegið í bakseglin. Og það er náttúrulega að hefur vaxið úr grasi hér kynslóð, til dæmis fólk á þínum aldri, sem man ekki eftir því að slíkir tímar geta komið. Og það eru hér fólk sem að stjórnar atvinnurekstri í hel kynslóð athafnamanna sem mann ekki heldur þá tíma. Þess vegna er þetta mjög breytt og sjálfsagt vonbrigði en ég er alveg samfærður það að við munum komast hratt og vel í gegnum þetta en við þurfum bara að halda ró okkur á meðan og hvað að segja að krakkarnir halda kúlinu. Það er kælega verið komin ekki. Sjáumleiðis.